Tänu, valmis olla, läks! Mõtteliselt tõsine töö hakkab septembrikuus, osadel on juba natuke varem. Ja ütleme, et kui vaadata, meil on progress seina peal näha. Ja kui vaadata, et nädal 39, ma ei tea, mis võistluseni on üle kuu aega, on valmis mõnest robotist 50%, mõnest 18, mõnest 24. Ja siis inimesed toovad ühel hetkel oma magamiskotid siia ja iga õhtu ehitavad robotit ja siis on kõik valmis. Nii et nädalaga enne võistlust on kõik robotid praktiliselt valmis. Eesmärk on ikkagi, et robot teha valmis, mis töötaks ja lahendaks oma ülesande ära. Et see, kas ta on kunstiline või mitte, see on nagu teisejärgulisem alati meie jaoks. Me oleme mitte inimesed ikkagi, me ei ole kunstiinimesed. Ei, ma just mõtlesin, et kas mingi, no ei tea, mõni teine kool ei paku plasmasist disaini kesta ümber, et... Võib isegi pakkuda. Alati on tulnud inimesed, kes ütlevad, et me teeme nagu kesta ümber teile robotile. Aga sellega on alati see ikaldus, et kui võistlus tuleb, siis see kest on nii oluline, et keegi ei hakka sellega midagi tegema. Nüüd te päris võistlus välist sellist väga tarka, ma ei tea, siis koduabilist või need, mida need jaapanlased seal pidevalt näitavad, et toob susse kätte ja lehti kätte, et sellist aparaati teie ei ole eesmärgiks võtnud. Ei, aga me teeme, oleme teinud Eesti Kunsti Akadeemiaga koostööd, kus me oleme teinud igasuguseid lahendusi, mis peaks näiteks pimeda inimese elu natuke turvalisemaks tegema, kus on maja, mis teab, kas ta on mõne elektriseadme sisse välja lülitanud või siis sisse unustanud ja kodust ära lehnud. Kodust väljades ütleb näiteks, et triikraud ununes sisse. Sellised lahendusi me oleme teinud ja näiteks äratab padi, kus padi hakkab hommikul vibreerima lihtsalt. Siis näiteks vaegkuuljale mingisuguseid spetsiaalsed seadmeid eraldi disainiga. Neid me oleme koos EK inimestega teinud. Et roboteid me ei lase kellegil nagu ümber disainida. Neid on nii nagu nad pindi pealt tulevad. Ja nende eesmärk on ikkagi, et tudengid neid ehitades võimalikult palju õpiksid, mitte et nad näeks mingit ilusat välja. Võistlusel pannakse need ka samamoodi kaootiliselt või pannakse need mingisuguse kinda järjestusega? Nad ei tohi olla vist seinele lähemal kui 10 cm vaikimisi, üksteisel lähemal kui 30 cm. Ja võrra vastu. Päris mis olla start. See on tudengi gruppi tase ja seal gruppis on olnud väga erinevad tudengid. Mõned on programmeerimises kõvemad käpad, mõned on programmeerimises täiesti altasemega. Ja iga üks leiab endale midagi huvitavat vist, mida selle raames teha. Et siin on küll need robotid, mis siin kõrvaldas olid, need on nagu ütleme, et harju keskmisega võrrelda enam ei saa, et siis peaks otsima kaugemalt võrrelust. Tänu, valmis olla, läks! Uuesti võime siis tõmmel. Et kes tahab näha, mida see masin ise endast aru saab, siis siin on näha, mida ta ise näeb. Et siin on näha, et ta leiab üles värava ja leiab üles pallid.
ja ta arvab, et ta võiks võtta lähima palli, mitte selle, mis nagu kuskil kaugemal on, mis ise, et ta peab natuke rohkem pöörama selleks, et lähemalt palli saada. Ja siin on näha, et ta värava ilusti tõmbab värava, teise kasti, pallid ümber tõmbab kasti. Ja aega tõib ka vastuse roboti pealt mõnda palli näha, aga praegu ta ei näe. Siin on kasutuses siis tavaline Ubuntu ja Gnome ja siis see pilditöötlusrakendus on tehtud kasutades OpenCV-d ja Qt4-d. Ja seda on arendatud siin juba mingisugune kokku vist 9 aastat. Siis küll ei olnud, alguses ei olnud ta Qt peal ja ei olnud OpenCV peal, oli täiesti ise Video for Linux peale kirjutatud rakendus. Ja et kõik meie robotid on aegade alguses saadik olnud siis vabavaraliste platvormide peal ja katsume nii programmeerimisvahendeid kui siis platvormi ennast hoida alati vabavaralise lahendusega. Põhielementiks on siis Asus EPC 900 MHz-ine ja millel on 512 MB mälu. Siis Android loeb üks Atmeli mikrokontroller, ma ei mäleta selle tüüpi, aga 324P. Me oleme mikrokontrolleri tasemel nüüd liikunud sinna, et meil on see valmis tükk, meil on oma selline roboti nagu protsessor, kuhu saab käske anda, kus saab Android ja mootoreid juhtida, Android lugeda, mootoreid, täitureid juhtida ja siis kasutame seda informatsiooni põhiarvutis ära lihtsalt, kus on roboti nagu juhtloogika. Ja pilditöötlus toimub siis kasutades Asus, või tähendab siis Asus, vaid kasutades Sony PlayStation Eye kaamerat, mis on siin all näha. Ja selle kaamera hea eelis on see, et väga väikese raha eest saab väga suure kaadri sageduse. Et kui näiteks korralik arvuti siia panna Asus asemele, siis on võimalik üle 120 kaadri sekundis, 120 kaadrit sekundis töödelda pilti. Aga meie Asuse peal on see, sõltub nüüd sellest pildi keerukusest, on 20 kaadrit sekundis, mis on päris hea tulemus. Et kuni 20-35 kõigub kaadri sagedus. See tarkvara võimaldab siis teoreetiliselt, noh, ütleme, väga üldiselt öeldes suvalise objekti ära tunda ja ta on ikka optimiseeritud selle võistluse objektide jaoks. Kas muud värvipallidega ka mängitud on või? Seda värvi saab ise määrata, et noh, seal on olemas igasugused parameetrid värvikaadis, kus sa paned kirja, missugune on värv, missugune on väljak, missugune on... Ehitus on tegelikult ju praegu palli läbimoodi optimiseeritud ei ole, mis selles mõttes, et oleme see, mis ta nagu peale tuleb, peale, ta nagu kiini hoiab seda, siis kui ta palli pöörab, palli koosimust pöörab ja siis tal peab nagu mingi asi, mis ette poole natuke peatab. See, mis sa oled palli kinni, kui sa kõda käinud, see, see on palli diameetriga ju... Jaa, ei, see muidugi, ma mõtlen pilli töötuses, see ei ole palli diameetriga mingit seos. Siis põhimõtteliselt ju on robotid, kes korjasid neid battery purke ja muid neid eelmiste vastu. Sokke korjasid kukku ja purke ja need me panime 3 esimest kotte kinni seal robotis. Vaata pärit õigesse väravasse pöötte. Olete valmis? Tähelepanu, valmis olla. Läks! Kõikide robotite sees töötavad Linux või roboti aju on ikkagi kasutab
tavalist Linuxit ja me ei ole niivõrd profid, et me hakkaks igale robotile oma Linuxi distrot tegema, et me kasutame standardseid asju ja siis me muudame seal hästi palju seadeid. Näiteks, kui on tavaline laptop arvuti, siis tuleb talt maha keerata igasugune voolutarve juhtimine, sellepärast, et me ei taha, et meie USB küljes olevad mootorid näiteks ühel hetkel lihtsalt nagu lükataks need USB-seadmetelt vool väila ära, mis siis, et arvutid keegi kasutanud ei ole ja nii edasi. Et me peame modifitseerima seda Linuxit üsna palju. Me vähendame seal kostaega igasugustel seadmetel, et saaks kiiremini pildi kätte, kiiremini kirjutada USB-sse, lugeda USB-st. Ja rääkime sellega päris palju. Eesmärk on see, et tudeng ehk robotit õpib sellega hästi palju. Nii et alustagu täiesti nullist peale, vaid pole. Võtku endale eesmärk, mis õpetab teda kõige rohkem. Aga kas see on siis nüüd esimene robot või teete te mingid väiksemaid asjapulki nii-öelda madalamatel kursustel ka või? Või see on robotika kursus hakkab A-st ja B-st ja lõpebki selle masinaga? Jah, ta hakkab täiesti A-st ja B-st ja vahel teeme kursuseid keskkoolidele, aga tänagi olid. Kui vanad need olid, kes on väiksed kursusel? Ma ei tea, väiksed poitsused. Need õpetasid progema. Et alustame ikka varakult. Aga kas on midagi sellist teie nendest õpilastest, midagi, kuidas ma ütlen, kuulsaid robotikuid ka tekinud, kes on pärast teinud mingisuguseid kuskil tööstuse või tontjab, mille jaoks imevigureid valmis? 9 aasta jooksul on nagu palju rahastest läbi käinud. Meil on tudengid, kes teevad tööstusautomaatikat, aga tööstusautomaatika ja kaasajas ikka tark kodus ei seda nagu robotist eristab ainult nimi, et kui võtad kaasaja targa kodu, siis tal on kõik roboti omadused tegelikult, et neid tehakse. Ja meie lõpetajad töötavad, ehitavad, programmeerivad igasugused tööstusseadmed ja sideseadmed. Et me ei nimeta robotiks mingisugust kaasaja tarkast seadet, aga algab sellest, et me paneme inimesed summa robotit programmeerima. Nende jaoks on tehtud oma programmeerimiskeel, mis on võimalikult lihtne, et ka 10-aastased saaks hakkama. Ja siis alustame, edasi läheme sellest, et õpetame inimesi joote tõlvikuga detaile lahti jootma, anname neile mingi elektroonika algväljaõppe, siis läheme C ja C++ peale ja siis hakkabki robotiks ja roboti ehitamine. Ja üsna kiiresti tuleb omandada hästi palju juba. 10-aastane poisike saab siis C++-iga hakkama või? Ei, aga 10-aastane poisike saab hakkama selle sumaroboti programmeerimisega. Sellel oli oma keel õigus. See keel muide baseerub C-il, aga seal on nagu mõned funksioonid juurde tehtud, natuke lihtsamaks tehtud maandurite lugemine, et ei pea päästi bitinimutamist tegema. Aga igasugused kordused ja if-lause on täpselt C-ist, mingit vahet, kõik on C-il. Ja muidugi kõik, kes klubisse tulevad, saavad sellised algteadmised Linuxist, kompileerimisest, tarkvara allalaadimisest, algtekstist kokkulaskmisest, tihti vigade parandamisest ja otsimisest, mingisuguste teekidest ja siis igasuguste lõpetades mingi uude ruulide kirjutamise ja muude asjadega, millega tuleb hakkama saada. See nagu aneneb pidevalt, see on üks koodibaas aastast 2002. Alguses oli ta tegelikult Linux frame grabber, siis läks tegelikult Video for Linuxile, siis oli Video for Linux 2 STL, siis läks OpenCV peale ja lõpuks tuli QT igasuguste treedimiste ja timerite ja muude asjade jaoks. Nii et meil on nagu üks platform, mis on pidevalt arenenud ja me ei viska oma koodibaasi iga aasta ära, nagu paljud teevad, vaid kogu aeg täiendame seda, mis on. Nii et pilditöötlus läheb meil alati nagu eelmise otsa. Me oleme küll nagu välis palju ümber kirjutanud, nii et kui vaadata seda koodipuud, siis sellest algsest koodist on ainult mõne optsiooni parsimine on olemas sellest esimeksest koodist, aga me ei kunagi ei ole nullist uuesti kirjutanud. Tabelid siis me aastas 2002 hakkasime võistlema ja siis me oleme kogu selle aja jooksul ühe koha esikohanud TTÜ-le, ühe Tartu ülikoolile, teistest kohtadest oleme annud 2 TTÜ-le, ühe Tartu ülikoolile. Kolmandast kohtadest oleme ära annud 1, 2, 3 kolmandat koht. Ülejäänud oleme kõik ära võtnud. Paneks rohkem kaameraid natukene, mitte ei paneks neid 8 tükki, vaid paneks näiteks 3. Ja paneks võimsama arvutusvõimsuse, mis võimaldaks paraleelselt need 3 kaamera pilti ära töödelda piisava kaadrisagedusega ja siis me saame lihtsalt rohkem infot.
siis me ostaks endale uued arvutid, mille aku kestaks üle poole tunni ja nii edasi. Et asused hakkavad ära surema. Kõige hullem on füüsiliselt, kui me pistikud, USB pistikud, mis on nii palju sisse välja lükatud selle aja jooksul. Et väiksimgi kõks vast arvutit tähendab, et tuleb programm uuesti initsialiseerida. Me oleme spetsiaalsed sellised programmid teinud, et kui kaameral korra USB-st käib tõks läbi, siis pannakse kaamera ilusti kinni, võetakse uuesti kaamera, uude ruuliga võetakse õigesse kohta külge ja siis tehakse kaamera reopen programmis. Ja seda aeg-ajalt võistlusel juhtus kaks korda ühe metsi jooksul.